Ndabaramukije mwese, amahoro y'Imana abane namwe. Ijuru riratabara. Nk'uko tubibona mw'itanguriro igice c'umunani duhereye ku murongo wa mbere, Imana yibuka Nowa n'ibifise ubugingo vyose n'ibitungano vyose vyari kumwe nawe mu bwato. Imana ihuhisha umuyaga kw'isi, amazi atangura kugabanuka. Amasoko y'ikuzimu arazibigwa, n'ingomero zo mw'ijuru ziragomegwa, imvura iva mw'ijuru irabogozwa. Amazi agenda ahoka kw'isi ubudasiba, ya misi 150 ishize, amazi atangura kugeruka. Mu vy'ukuri Imana iratabara, ijuru riratabara. Ibibazo urimwo, ingorane urimwo, ibigusugereje, ivyo vyose ijuru rishobora kubigutabara, nk'uko Imana yibutse Nowa n'ibifise ubugingo vyose vyari biri kumwe mu mazi mu bwato, maze ibibutse igatuma umwuzure ukama. Ivy'ukuri ijuru riratabara.